Hello, moi Naomi Kikon, apni khan sai ase Hornbill TV. Aji World Photography Day te Team Noksa pra ekta photo exhibition cum sale organize kurishe D Cafe, Jail Colony, Kohima te. Etu event team pra organize kuria sobse pehla bar ase, aru tai khan ahia din khan te photography bi promote kuribole plans thakia koishe. Team te trained photographers Vevozo Vero, Suchu Mayang Kichu, Veluko Sahilo aro Vitodo Sakre ase. Aro etu event pra Kohima te photographers thakia sobke anibole aim kurishe. Team member Sakre pra koishe, sob milai kena 100 photographs exhibit kurishe, 23 photographers khan laga. Sachu Mayang Kichu pra koishe, 4 saal te photography laga field te change bishi ahishe. Aro amateur, professionals aro bishi bhal photographers thakia khan dikhi paishe. TAFMA laga advisor Teja Meru pra koishe, entertainment laga chain te photography bishi important part ase. Musician, model, artist nahoile bi performer hobi, photographer aro piche laga team khan nathakile age jabole naparibo koishe. Embassy of Israel pra Nagaland te joldi photography exhibition rakhibole mon thakia koishe. Etu karne Nagaland laga Photography Association toh embassy logote partner kuribole bhal opportunity ase. As I speak to you, one thing that comes to mind is the Embassy of Israel. They really want to have a photography exhibition in Nagaland at their earliest. So I think it's a good time for our association, our Photography Association of Nagaland, to partner with the Embassy of Israel. And if you're interested, you please come and let us know, and we'll tie you up with the embassy, and we can have one grand photography exhibition at their earliest. Meru pra interest thakia photographers khan ke tai khan logote punchibi koishe, embassy logote mili kena bhal photo exhibition ahia din khan te thakibole. TIPR laga retired director bi program te kotha koi kena photographers khan ke encourage kurishe, tai khan ke etu profession uthai kena state ke promote kuribole. Hornbill Festival laga Hip Fest te Nagaland te bhal photographers bishi dikhia koishe, aro kitab bishi bi etu photographers khan laga contribution pra publish kuribole pare koishe.